ann a Bhruadar mi raidhir an eal air a' chuan 's i snàmh, 's a tha i gu tìr. Tha boireannach òg à Leòdhas a' gabhail an eala air a' chuan. Òran a dh'ionnsaich i ann am Beinn na Faoghla le seinneadair ainmeil san t-seann nòs. 'S e a' Ghàidhlig a tha a' toirt muinntir nan eilean còmhla. Tha eireachdas ri fhaicinn sna h-eileanan seo aig àm sam bith den bhliadhna, gu tric air a mheasgachadh le cianalas airson na h-amannan a chaidh seachad. Am làmhan cho sgìth 's nach urrainn mise mar-thà, 's mi ri tarraing nan ròp, 's ri cumail nan seòl. Chithear cuimhneachain air eachdraidh fhada sa h-uile h-àite. Ailein tha rim chùl cho fliuch 's a nì m' bùirn sàl, 's mi ri iarraidh dol sìos far eil nighean mo ghaoil. Ach cha toil leis a h-uile duine a bhith a' smaoineachadh dìreach air na rudan a tha air falbh. 'S fheàrr le cuid a bhith a' gluasad leis na h-amannan. Agus fiù 's a' cleachdadh an dualchais ann an dòighean ùra a dh'fhaodadh a bhith feumail airson gnìomhachas a thogail. 'S ann ann an Loch Baghasdail ann an Uibhist a Deas a tha fear de na h-aonadan airson Tobar an Dualchais stèidhichte. Sna h-oifisean seo, thèid obair a dhèanamh gus mìltean de dh'uairean de chlàraidhean-tràth a ghlèidheadh de bheul-aithris bho air feadh Alba, le òrain is sgeulachdan às na h-eileanan seo fhèin mar phàirt glè chudromach dhiubh. Tha tòrr rudan diofraichte ri dhèanamh san obair. Mar fhear dhen luchd-catalogaidh a tha sgaipte air feadh na dùthcha, bidh Murchadh MacNeacail a' sgrìobhadh notaichean mu gach traic. Bidh sin a' gabhail a-steach rudan mar cò chaidh a chlàradh, cuin is càite, cuide ri fiosrachadh mu na tha air. Bidh gach fear catalogaidh a' dèiligeadh le cuspair no cuspairean sònraichte, mar phìobaireachd no sgeulachdan, agus mar sin air adhart. 'S e neach-didseatachaidh a th' ann an Catrìona Scott. Tha aice ri seann chlàraidhean a chur ann an cruth ùr, a bhios furasta ri sgaoileadh a-mach tron eadar-lìon. Bidh i a' dèanamh faidhlichean choimpiutair fo sheann teipichean, gus an tèid aig an luchd-catalogaidh air obair gu furasta air an stuth nan dachaighean fhèin. 'S e pàirt glè chudromach dhen obair clàraidhean a shàbhaladh air seann teipichean a dh'fhaodadh tuiteam às a chèile. Tha tòrr uidheam sònraichte aig an sgioba a leigeas leotha an obair sin a dhèanamh. 'S e obair theicnigeach a th' ann, ach 's toil le Catrìona na cothroman a tha i a' faighinn gus seann òrain is sgeulachdan a chluinntinn, gu h-àraidh an fheadhainn às a h-eilean fhèin. Tha ùidh aig mòran sa phròiseact. Tha Eairdsidh MacAoidh, a tha ag obair airson a' phàipeir ionadail, airson tuilleadh fhaighinn a-mach mu dheidhinn. So, going back to the very beginning, do you know how the project actually came about to begin with, where the idea for the project came from? Tha ùidh shònraichte aige san obair theicnigeach, agus na cothroman a dh'fhaodadh a bhith na lùib airson barrachd obraichean a thàilleadh dhan sgìre. Is everyone who works here fluent Gaelic speaking? That remains, you know, an essential part of Tobar an Dualchais. Yes. And it also remains, you know, an essential part for us as the staff here. Tha Seòna NicEòghainn, manaidsear an aonaid, ga thoirt mun cuairt na h-oifis agus ag innse dha mu na cànanan ùra air a bheil iad a' tòiseachadh, leithid Tajik agus Uzbek, air clàr a chaidh a dhèanamh ann an Afghanistan. Oh yeah, you can actually hear both sides at the same time, yeah. And one of them's back to front. So it is, yes. Yeah. So Catrìona will split these and she'll reverse the side that's back. Yeah. Tha na sgilean a chaidh a leasachadh le stuthan Albannach a-nis gan cur gu feum air sgìrean ùra. Tha Archie a' togail dealbh no dhà cuideachd a thèid leis an artagal. Yeah. Tha Shona cuideachd a' sealltainn do dh'Archie an stuth a bhios ri fhaotainn air loidhne. Then you can search it, you know, by subject, for example. Yeah. Tales, stories, supernatural, songs. Yeah. That was recorded in Shetland. It was recorded on the 12th of January 1974. Yeah. You know, like, he's granted permission for that tracks, for his tapes, and that will tell you, you know, where he's from. Yeah. Shetland. Fhad 's a tha iad a' bruidhinn air stuth na sgìre, tha an còmhradh a' tionndadh gu nàdarra gu Gàidhlig. It's Dòmhnall Iain Dhonnchaidh's father, it's Donnchadh. Right. Yeah. Donnchadh Dhòmhnaill Iain Dhonnchaidh. Thig agad dìreach air facal a chur ann, can. Teachdaireachd do rudan mu dheidhinn. Agus am facal tuinn a' bruidhinn, aye. Aye. Is tha sinn a' toirt, can, feuchainn ris na teipichean aig a bheil cead againn mar-thà a dhèanamh an toiseach. Aye. Às sin. Ach cumaidh sinn oirnn lorg dhaoine is feuchainn cead fhaighinn. Aye. Well, feumaidh sibh innse dhuinn nuair a tha dol air cuideachd. Aye. Nì sinn rudeigin mu dheidhinn gu àm cuideachd. Yeah. Tha Archie air a ghlacadh gu mòr leis seo. Oh, so, all right, aye, Inbhir Nis, tha sin ann an Inbhir Nis, yeah. Bha sin ann an Inbhir Nis, is. Very well. Tha e air a dhòigh air a rathad air ais dhan oifis aige fhèin. 'S e tha toilichte gu bheil deagh sgeul aige mu na cothroman nach saoileadh tu a thig a-mach à sgilean dà-chànanach.